Bugün sizlerle slime yapacağız. Videomun başlamadan önce malzemelerimizi sayıyoruz. LED sıvı yapıştırıcı, normal su, borakslı su, kaşık. Öncelikle LED sıvı yapıştırıcımızı kabımıza döküyoruz. Evet, içinde az kalmış arkadaşlar. Evet. Şimdi normal suyumuzdan ekleyeceğiz. Tutkal kadar su ekleme şansımız var, biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar yeter. Evet. Şimdi borakslı suyumuzdan ekleyeceğiz. Biraz daha borakslı su. Slime'ımız kıvamı gayet güzel. Elime borakslı su alıyorum. Ve slime'ımızı elimize alıyoruz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.